Mi no ta mi so. Mi no ta mi so, mi no ta desampará. Mi no sa kiko ta soledat, mi ta bon kuidá. Mi ta rondona e protekshon, esaki no ta un ilushon. Pasobra deskubrí, m'a realisá. Mi ta bon kompañá i semper bon guiá. P'esei mi ta entregá, mi kurason ta trankil. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá. Mi no ta nunka mi so. Shelu kompletu ta kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, kompañá mi. I don't walk this road alone. Peace walks with me like a friend. I feel love in every shadow and grace that never ends. Even in the quiet moments, I can hear the sacred sound. A whisper deep inside me, saying you are safe and found. Mi ta bon kompañá, i semper bon guiá. P'esei mi ta entregá, mi kurason ta trankil. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá. Mi no ta nunka mi so, shelu kompletu ta kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, mi ta bon kompañá mi, mi ta bon kompañá mi, kompañá mi. Mi ta bon kompañá i semper bon guiá. P'esei mi ta entregá mi kurason den trankilidat. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá. Mi no ta nunka mi so, shelu kompletu ta kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, mi ta bon kompañá mi, mi ta bon kompañá mi, kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, kompañá mi, mi ta bon kompañá mi, kompañá mi, mi ta bon kompañá mi, kompañá mi. Bida ta bunita, un biahe precioso, un brisa divino cariciando mi cara. Bida ta yama mi y tambe move mi pa mi descubri, tambe explora e mi layanan escondi. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso y vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante, ki previlegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti di bida. Bida ta bunita, yena di color, un Amazona, un oceano y universo di amor. Bida ta yama bo y tambe move bo pa bo descubri y tambe explora e milagernan escondi. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso. vibrashonnan harmonioso. Bida ta un enkanto fasinante i radiante. Ki previlegio mas divino, ki tremendo oportunidat di por ta parti di bida. Bida ta bunita, yena di kolor, un amazona, un oseano i universo di amor. Bida ta yama bo i tambe move bo pa bo deskubrí i tambe eksplorá e milagernan eskondí. Bida ta un historia yen di magia i beyesa, un sinfonia melodioso i vibrashonnan harmonioso. Bida ta un enkanto fasinante i radiante, ki previlegio mas divino, ki tremendo oportunidat di por ta parti di bida. Di bida. Mi ta contento y gradicido pa mi bida. Mi ta contento y gradicido pa mi salud, pa mi famia, amigo y conocinan cu semper ta un sosten pa mi. Mi ta contento y gradicido pa oportunidadnan cu ta presenta na mi tur dia. Mi ta contento y gradicido pa sosten di universo. Mi ta contento y gradicido pa mi guianan spiritual, pa mi angelnan y tur e almanan cu tambe ta hunto cu mi. Mi ta contento y gradicido pa mi jornada nobo. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta y kico ta e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y gradicido pa tur locual cu mi a experiencia, cu a yuda mi yega na e lugar cu yama mi bida aki na tera. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido pa amor. Mi ta contento y gradicido pa felicidad, pa comprende mi poder y cana den esaki y yuda otro descubri su nina. Mi ta contento y gradicido di ta awor consciente di mi proposito den e mundo aki. Ta contento y gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta y kico ta e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y gradicido pa tur locual cu mi a experiencia, cu a yuda mi yega na e lugar cu yama mi bida aki na tera. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido pa amor. Mi ta contento y gradicido pa felicidad, pa comprende mi poder y cana den esaki y yuda otro descubri su nina. Mi ta contento y gradicido di ta awor consciente di mi proposito den e mundo aki. Mi ta contento y gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta y kico ta e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y gradicido pa tur locual cu mi a experiencia. Bendicido. Felis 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 meinta bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda kinan. Shonnan felis meinta, konfia ku tur hende a drumi i lanta bon manera mi. Anto ku tur hende ta den gran forma. Un felis meinta bo sirbidó Coach Glenn pa sirbi bo ku hopi kariño i hopi amor awe tambe den bo Djaluna, nos ta na Hulanda manera bo mes sa, nos ta na Hulanda aki nan disfrutando di di e weer di zomer. Prome bia mi ta na Hulanda den mi trinta añanan ku mi ta bula bai Hulanda, prome bia ku mi ta eksperensiá zomer ku solo, solo ta kima, mi ta kana den solo, solo ta kima mi ku mi kurpa ta prik. Awèl warda bo kurpa, masha dushi mes si, pasobra Bo ta haña den solo djis tin biento, djis ta frio atrobe. Dus masha dushi mes. Un felis meinta personan ku ya kaba ta huntu ku nos aki, Lutania Selasa, Lilian Conep, Marelva Trinidad, Siondra Melfort, Shirley Cris Crispulo, Boyer Jobs. Felis meinta shornan. Felis meinta personan ku ta na parti abou di e globo, anto esnan ku ta riba meimei nan ki manera mi ki, felis merdia. Un dia placentero pa bosnan. Awe mi ta bai ta un tiki mas kortiku pasobra disi ki ratu mi tin masashi, nan ta bin duna mi masashi aki, anto ta tres ora nan ta bin, ke men tres ora mi tin kuminsá, ke men di ku ta aki mas o menos 45 minüt, ke men nos programa ta bai ta largo, nos ta bai ta mas o menos mei ora, pero E tópiko, e tópiko ku nos ta bai trata awe ta sumamente importante, ok? E kosnan ku bo tin ku hasi pa bo mira milager sosodé den bo bida. Mi ta papia esaki di eksperiensia pasobra mi bida ta un milager diariamente. Diariamente mi bida ta un milager, ultimamente e último dos añanan aki, anto tur dia Tur dia, tur siman mi ta siña muchu mas tantu. Ya. Ora mi bisa bo no ku mi bida ta un milager tur dia, it's not an understatement, it's a truth. It's a big, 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 big truth. Esei ta lokual ku mi ta bezig ta eksperensiando aktualmente den mi bida nobo ku mi tin ku mi ta bibando aki. Ya mi wak bon pasobra mi ta hasi kos aki, mi plataforma ta nobo, mi tin ku wak bon ki mi ta hasi pa mi sa ki mi tin ku hasi bèk. Ok, nos ta bai over mesora pa e e topiko di awe. Kual topiko Su título ta este que sta aki, E manera pa kuminsá atraé milager den bo bida. E manera pa atraé milager den bo life. Ok? So, kiko nos ta bai kuminsá kuné? Um, Nos tur, ami i abo, sea ku bo ta konsiente òf nò, nos tur ta sernan spiritual. Nos tur a skohe pa bini akinan. Niun hende manda nos akinan. Dios no manda nos akinan. Nos a bini akinan pa hasi algu spesífiko òf pa eksperensiá algu. Nos a bini akinan, number uno, pa eksperensiá, pa eksperimentá i pa hasi algu spesífiko. Oké? Ora ku ora ku bo tin ku bai hunga un ròl, laat nos bisa, laat nos ku e celebrities-nan ku ta aktor ku aktrisnan di pelikula, ora ku nan ta bai hunga un ròl, nan ta haña e script, anto nan ta aseptá ku nan ta bai si òf no. Niun Aktris i aktor no a aktua den un pelikula pasobra nan a obligá nan òf pasobra nan a menasá nan. Nan mes a skohe. Ok? Anto, den e proseso di skohe ei, Nan tin ku aktua segun e script. Esei ta e kontrakt ku nan ta firma. Nan ta firma un kontrakt ku bo tin ku aktua e script aki. Pasobra kòrda bon, un aktor ku un aktris ta un trabou nan ta hasi. Ta nan karera pero ta un trabou e ta. E trabou ta nan tin ku perform Hasi lokual ku e script di e e direktor ku a traha e pelikula ei. tin skibí. Pero e punto ta, ora ku nan bai hasi trabou i nan ta wòrdu hopi bon pagá, p'esei nan yama celebrity. Celebrity ta nifiká high profile actors. Pasobra tin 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 aktor ku aktrisnan tambe ku no ta high profile, pasobra nan ta aktua kos chiki chiki etsetera. Nos tin aktor ku aktris na Kòrsou, na Aruba, na Boneiru, na Hulanda ku te ainda no a yega e e nivel di esunnan di Hollywood. Nan por yega si. Pero laga nos ku esunnan di Hollywood. Si bo ku un Denzel Washington, Brad Pitt, tipo di personanan nan ta high high profile actors. Pero siendo esei, nan tin ku hasi presis lokual ku nan a firma ku nan tin ku hasi. Ora ku nan a lesa e script, anto nan a disidi ku ok, mi ta bai mi ta bai hasi elei. Ok? So, it's about choice. Anto door ku nan ta hasi e e hasi nan rol, nan don nan rol, nan ta wòrdu bon pagá. Hopi bon pagá. Miles i miles i miles di dòler. Miles di dòler nan ta wòrdu pagá. Ok? Pero e punto ta, nan sa ku ta den un play nan ta. Ok? Nan sa ku ta den un play nan ta, esei ta number un. Number dos, nan ta sòru pa hasi e aktuashon manera e ta òf mas mihó. Nan no tin mag di hasié otro. Den e kontrakt tin poné ku nan mester kumpli ku tur lokual ku tin di aber ku e aktuashon, si no nan ta wòrdu pagá. Anto si nan no hasié, nan por wòrdu no pagá i nan por wòrdu mandá dilanti. Ok, dikon mi ta tres tur esaki? Pasobra e ta importante. Ok, so nos a skohe pa bin akinan. Por ehèmpel, Source, Dios, Source, a bisa mi mester un par di hende pa mi eksperensiá planeta Tera den e área di pobresa, den e área di violensia, den e área di guera, den e área di prostitushon, den kualke área. Soos ta bisa mi tin mester di un par di hende, enton boluntariamente ami i abo skohe, nos ta skohe esaki, esaya, esaki, esaya. So, ora ku bo bai na un sèt kaminda nan ta filma aktornan, Bo sa mesora ku e ròl ku e aktor ta ta aktuando ei ta e a skohé. So, ora ku nos mira hende den kua estado di bida ku nan ta, nos no mester husga nan. Pasobra esei ta lokual ku nan a skohe. Nos mester enkurashá nan kaminda nos mester enkurashá nan. Nos mester yuda nan kaminda nos mester yuda nan. Nos mester tin empatia kaminda nos mester tin empatia. Nos no tin mag di husga niun hende. Asta e kriminal, asta lokual ku nos yama kriminal, asta e hende inhustu, asta e hende abusador. Pasobra ta un ròl nan ta hunga. Pakiko? Pa asina Source por haña informashon. Pasobra tur lokual ku nos ta hasi ta wòrdu registrá òf grabá den Akashic Records. Tur kos. Tur nos bida aki ta wòrdu registrá aya. Tur hende despues ku nan kumpli ku nan bida aki tin ku pasa dor di un un komo ta yama esei atrobe? Nan bo tin bai sinta ku esnan ku ta administra Akashic Records pa bo duna. Pa bo por wak kon bo a biba bo bida aki basá riba e kontrakt ku bo a firma, nos ta yama e koi soul contract, di e bida ku bo a skohe. Kisas bo a skohe pa, tende, e bida ku bo ta bibando ei ta bo a skohe. Úniko kos bo tin ku make sure ku bo ta bib'é e manera korekto. Tur hende ku a bini aki nan pa biba, sea ku bo, wak, sea ku bo a bini aki pa biba un bida ku di akuerdo ku e mundu aki ta bon òf ménos bon òf malu, tur tres ta pa yuda elevá e planeta aki. Wow! Pa hopi di boso ku hopi ta papia aki no ta make any sense. Bo ke bisa mi Coach Glenn ku hendenan ku ta hasi maldat Tambe a bini kinan pa eksperimentá pa source? Yes. Yes. Awor nan mester bo pregunta. E hendenan ku ta aktua, bo ta kòrda, tur hende gusta Denzel Washington, pasobra semper Denzel Washington ta hunga pa bon hende. Bo ta kòrda Training Days? E lo hunga pa mal hende den. Te nan mat'é. Pero e ta na bida. It was a play. It was a play. Tur e actornan ku bo tin rabia riba dje pasobra nan dunga pa mal hende, it was a play. Kiko bo ke men di esei? Kiko e tin di haber ku mi, Coach Glenn? E bida ku bo ta bibando aki, it's a play. Tur e actornan ku ta actua No solamente nan ta actua, nan ta siña hopi cos tambe for di nan actuacion. Por ehempel, esunnan cu ta actua den science fiction, nan mester bay, nan mester lesa e script pa nan comprende e science fiction di e pelicula. So, cada un bia cu nan traha un pelicula, nan ta bira mucho mas inteligente, mucho mas knowledgeable. You understand? Kiko esei tin di ber ku nos, Coach Glenn? Everything. E hecho ku nos ta hunga e play aki, nos ta eksperensiando bida. For di un punto di bista di un ser humano. E úniko kos entre nos i un aktor ku ta traha pelikula ta ku e aktor ta traha pelikula konsiente. Nos, ora ku nos skohe pa bini akinan, nos tin ku Parti di nos kontrakt ta ku nos tin ku lubidá ku nos a skohe. Nos binimiento kinan ta traumátiko. Nos mester pasa dor di masha hopi trauma mes pa nos por biba e bida ku nos mes a skohe. Ora nos skohe, e ta mustra simpel, pero ora ku nos drenta aki den, e ta bira scary. E kurpa ku bo ta mira aki, no, ora bo para den spil, bo mira bo mes, e kurpa ta kontené, no, un Dios, un hende sumamente poderoso. Pero dor ku nos ta bini den e kurpa aki, enton lubidá ken nos taba, ken nos ta, Bida ta bira scary, bida ta bira pisá, bida ta bira un manera dikon pasobra asina so nos por eksperensiá realmente e planeta aki. So, pero mi ke pa boso un kos mas importante. E echo ku nos ta drenta den e kurpa aki ku nos mes a skohe, e nòmber ku nos mes a skohe, anto ku nos tin ku lubidá ku nos ta Dios, un ta kita ku nos no ta Dios. Nos ta keda ku nos naturalesa komo Dios, kual ta nos por hasi milager, pasobra lokual ku ta milager den e bida aki ta normal den e bida aya. Laat mi ripití mi mes. Lokual pa akinan ta milager, pa ayanan ta normal. Ok? So, lokual ku nos tur mester kòrda bèk ku nos ta sernan divino, nos ta Dios. Milager ta parti di nos eksistensia. Pero, ya, nos ta lubidá. De facto, masha hopi bia mes den nos trayectoria di bida nos a obra milager, pero nos ta bisa ta Dios. Sí, e único Dios cu haci milager na bo bida ta abo. Ta abo mes. Ora cu nos mira ki na source no ta haci nada pa nos, pero dicon? Pasobra nos mes ta parti di source, nos ta Dios. Tur bia ku bo a kere ku bo hasi orashon anto un milager a sosodé, anto bo ta bisa ta Dios? No, it was yourself. Bo sa kaminda Beibel ta bisa ku Dios ta un Dios yalurs? Niun kaminda, e ta e ta butá einan pasobra hende but'é, Dios no ta yalurs. De fakto, si tin un kos ku Dios mester ta, ta desapuntá. Pasobra nos no ta aktua manera Dios. You understand? So, kiko esaki ta nifiká ku e tópiko ku nos tin awe? Kua tópiko? E tópiko ke sta aki. E manera pa kuminsá atraé milager den bo bida. Kon bo por kuminsá atraé milager den bo bida? Very good question. E manera pa bo kuminsá atraé milager den bo bida ta stòp. Por ehèmpel, bo tin mester, bo ta sinti ku bo tin mester algu den bo bida. Ora ku bo ta sinti bo tin mester algu den bo bida, si bo pensa, e e mi tin gana tin algu den, mi tin gana tin plaka, òf mi tin gana un kas, mi tin gana un outo, òf mi tin gana di tin un bon kuminda awor aki. Tin hende no sa kinan tin ku kome. Ok? Kada un bia ku bo bisa ku bo tin gana di e tono ei, ku e mindset ei, bo ta bisa bo mes, bo ta bisa universo, mi tin nesesidat. Anto universo no ta komprondé sentimentu. Universo ta komprondé vibrashon. Let me repeat myself. Universo no ta komprondé duele. E ta komprondé e vibrashon di duele. Anto lokual ku bo manda p'e ta manda bèk pa bo. Si bo ta biba den duele, universo ta sigui manda duele pa bo. Universo no ta komprondé miedu. E ta komprondé e energia di miedu. Si bo tin miedu, bo ta manda e energia den aire, anto universo ta dobl'é, triplifik'é, 10x'é. So, si bo ta papia for di un punto di bista ku bo tin bo tin mester, universo ta manda e vibrashon di keda tin mester. Mi tin mester di un hòmber den mi bida. Mi tin mester di un muhé den mi bida. Bo ta keda ku tin mester. Dikon? Pasobra universo ta abundansia. Nos mester biba ku e pensamentu ku mi tin tur lokual ku mi tin mester. Let me repeat myself. Kon pa kuminsá atraé milager den bo bida? Kuminsá pensa ku tur kos bo tin. Bo ta abunda, bo tin ku pensa ku abo ta abundansia. Nan mester un pregunta. Si henter e mundu aki ta di bo, Bo tin nesesidat? Mi ke pa bo kontestá mi. Esunnan ku ta tei pa comment, mi ke pa bo kontestá mi. Ya, Judira tei slijke. Dame si un pregunta Judira, kontestá mi bo. Si henter e mundu aki ta di bo, ta di bo, ke men bo tin akseso na tur kos di e mundu aki, bo tin nesesidat? Bo ta sinti ku bo tin nesesidat, si òf no? Mi ke pa boso a kontestá mi. Mi no ta sigui e programa aki si mi no haña un kontesta. Si bo ta si bo si bo ta poseé di henter e mundu aki, ora mi bisa henter e mundu tur kos ku ta den dje, the earth and all there is within, ta di bo. Bo ta sinti lo bo sinti ku bo tin nesesidat di kiko ta? Mi ke boso kontestá mi. Ken por kontestá mi e pregunta simpel ei? If you are in possession of this whole world, bo ta sinti ku bo tin un nesesidat? Ora mi bisa henter e mundu ta nifiká bo tin tur kos, plaka, kas, tereno, outo, tur kos bo tin. Bo ta, bo, bo mes, bo mes, bo mes, bo mes, bo tin salú, bo tin salú na abundansia. Bo tin nesesidat? Ken ta kontestá mi? Kontestá mi pa mi por sigui, pasobra mi ke, mi ke boso kontestá mi. Ok? Mi ta bai pone un muziek. Anto mi ta wak ken ta kontestá mi. Santo basta pichiri. Mi na ki riba, pichiri bani kontestá. Mi ta pone un piesa, anto wak ki boso ta kontestá mi. Si bo ta poseé di tur lokual ku tin den mundu aki, bo ta bo tin bo ta bo ta lo bo sinti ku bo tin mester algu? Esei so bo tin ku kontestá. Chisme ta bek. bèk den bo programa The Great Awakening awe djaluna dia 28 di juli. Anto nos a hasi pregunta hoy promé ku nos a bai na e parti musikal ei. Si bo ta poseé di henter e mundu i tur lokual ku ta kontené, lo bo tin nesesidat? No. Judira a bisa nos e kontesta zuiver, No Glenn. Ok, why is this so important? Kada un bia ku bo biba ku e mentalidat i papia, ekspresá e mentalidat ei di bo tin nesesidat, universo ta bisa bo, nesesidat? Ok, a teki. Universo no tin kunes ku bo tin nesesidat. Universo su trabou ta pa manda pa bo e mesun energia ku bo ta manda afó. So, bo por hasi un milager dor di tin e kas ku bo ke? Yes. Number uno, bo mester kere ku bo ta bal e kas ei. Pasobra mayoria di nos ta bisa, sí, mi ke un kas, pero mayoria di nos ta pensa, no, mi no meresé di tin e kas ei. Dikon? Pasobra mi no tin e trabou, mi no tin e plaka, mi no tin nada. Tende, milager ta nifiká bo no mester di niun dje kos pa bo haña milager. Milager ta nifiká kere ku bo tin'é. Kere ku bo tin'é for di e punto di bista ku bo tin abundansia. Bo tin ku biba bo bida di awor aki padilanti ku tur kos ku ta den mundu aki mi tin'é, no ku mi por hañ'é. Por ta nifiká nesesidat. Ya? E fe ku nan a siña bo den iglesia ta otro for di lokual ku mi ta splika bo aki. Pasobra fe ta nifiká mi ta kere. Fe ta nifiká mi ta kere. Bo sa ki mende mi ta kere? Ta nifiká ku bo no ta kere. Fe ora bo ta bisa mi ta kere, ta nifiká bo no ta kere. Ya? Ora ku bo sa ku bo ta abundansia, bo no mester kere. Ta hasi bo ta hasi. So, kiko bo tin ku hasi? Bo mester kere, bo mester, bo mester sa sigur ku bo ke e kas ei. Anto bisa bo mes, e kas ei ta di mi. Anto kuminsá prepará bo, kuminsá mira bo mes den e kas. Kuminsá muebla e kas ei anke bo no tine. Por ehèmpel, kua kas bo ke? Den kua bario? Bai wak e. Anto claim e komo di bo. Bo ta bisa e kas aki ta di mi. Kuminsá pensa kon bo ta bai muebl'é, ki koló bo ta bai fèrf'é. Ya, mira bo mes den e kas. Kòrda bon, tur esakinan bo tin ku hasié for dje punto di bista di ku mi ta abundansia. Ke men si bo ta abundansia, bo ta poseé di henter e mundu, e kas ei ta di bo. Ta bai bo ta bai bai tuma bo kas. Pero den e kas aki bo ta tene kuenta ku e kas tin su prosedura ku bo tin ku yega na dje. Esei no ta importante, e importante ta bo tin ku mira e kas ei komo ta di mi ta. That's it. Kada un bia ku bo pensa ku e kas ei ta di mi, anto e ta resoná ku bo. Bo ta kere ku bo ta digno pa tin pa bo tin e kas ei. Universo ta duna bo ei. Universo ta habri tur e portanan pa bo yega na e kas ei. That's the way it works. Si bo no tin plaka, bo no tin plaka. Si bo ta pensa ku mi no tin plaka, universo ta manda mas di mi no tin plaka pa bo. Bo tin ku bisa, ami ta abundansia. Ya? Hasi komo si fuera ku bo tin un un kamber yen yen di plaka. Bo tin ku kue plaka ku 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 skòp ku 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 konei. Mira bo mes asina. Mira bo mes ku bo no tin niun nesesidat. Tene, e kos ku mi ta bisa bo aki e ta e ta simpel, pero e ta fásil. Dikon? Pasobra nos mente a wòrdu kondishoná pa kere ku nos no ta digno. Rikesa ta bo birthright. Un kas grandi ta bo birthright. E úniko hende ku ta stroba bo, tur lokual ku bo ta kere ku bo no ta hañando, ku bo no tin, e úniko hende ku ta stroba bo ta abo. Úniko hende. Nan mi hasi un pregunta. Ora. Nan ta bisa kos ta malu pa Kòrsou finansieramente. E paranan ta sufri? No. E palunan ta sufri? No. E piskanan ta sufri? No. Dikon abo tin ku sufri? Pasobra bo ta aseptá ku kos ta malu pa Kòrsou, Aruba, Boneiru. Tur lokual ku bo aseptá, bo ta bira parti di dje. Si bo ta aseptá ku no tin sufisiente plaka pa tur hende, bo ta bira katibu di e realidat ku abo kree. You understand? So, e punto ta kon pa atraé milager den bo bida. Masha simpel. Stop di biba un bida ku mi no tin, mi no por. E ta posibel. Kuminsá fecha, mi ta bai duna bo un tip. Kuminsá awe. Wak e kos ku bo tin mester, ku bo ta kere bo tin mester òf ku bo ke, ya, anto mira bo mes tine kaba. Pero mira bo mes tine di tal manera ku bo ta sinti e sentimentu di ora bo tine awor aki. Awor kon mi ta ñe Glenn? No ta bo freaking asuntu. No ta bo asuntu kon bo ta ñe. Bo mester kere ku bo tine. That's it. That's the way the universe work. Nos tin ku e manifestashon di kiko? Di e kos ku abo ke. E hendenan ku a near death experience ku a bai bin bek bin konta, nan ta duna nos e klu. Ayanan, dor ku nos no ta den un kurpa, ayanan, manera bo pensa un kos, bo no mester ni papia, manera bo pensa un kos, e kos ta hasi zjup bini serka bo. Nos mester yega na e lugá no, kaminda riba e mundu aki, riba e planeta Tera aki, nos ta dis pensa e kos, nos ta hañ'é. Mayoria di nos a yega i pensa kos, nos a hañ'é. That's the thing. Dikon? Bo ta abundansia, abo. I ami ta abundansia. Tur kos, letterlijk, tur kos ku e mundu aki ta posee di dje, ta di nos. Letterlijk. E punto ta, nos a wòrdu kondishoná pa kere ku nos tin nesesidat. Nos no tin nesesidat. Nos, si bo, si, skucha mi keridonan, si bo por kita e mentalidat di nesesidat for di bo mente, tur lokual ku bo ke, bo ta ñe. Trust me, this is my life now. Mi ke boso sa, mi ta un amo trahadó. This is, e koko mi ta hasiendo aki ta trabou. E diferensia entre trabou ku job ta, nos ta bisa job ta ora bo kohe un part time trabou, un part time, esei ta job. Anto bo trabou ta ora ku bo ta bo ta bai traha, bo bo tin kontrakt, etsetera. No. Job na Merka, trabou di bai traha un salario, esei ta job. Job. Den e mundu spiritual, seka Dios, seka Source, job ta ora bo ta traha pa un salario ku no ta yega. Tur hende ku tin un trabou pa un salario, niun su salario no ta yega. Niun. Tin ta maneh'é mas mihó ku otro, pero niun no ta yega. That's a job. Anto trabou ta Ora bo ta traha riba bo mes, bo propósito pa bo deskubrí, Ami no tin job. Fe 2009 m'a kita fe mi job. This is my work. Tur lokual ku mi ta siña boso, mi ta siña boso lokual ku mi ta siña pa mi mes. P'esei mi por papia ku klaridat. So, e último dos añanan aki ku mi a bira aware di mi awakening, Mi bida ta un milager. Te nacionnan, mi no ta traha pa niun hende, pa niun hende, pero mi tin tur kos. Tur kos ku mi, bo san sa ku tin un ora bo ta bisa mi tin gana di kumpra un blusa, mi tin gana di kumpra kiko, mi tin gana di kumpra, poko dia mi ta tin gana di tin un kitara. Mañe! Un hende bisa mi tende, mi ta kumpra e ma ma bisa un par di hende fia mi, wak ku bo san tin un kitara fia mi. Un hende a bira bisa mi, No, paske bo ta fia kitara? Mi ta kumpr'é pa bo. Mi tin un kitara nobo nobo aki. Bo sa por mir'é, pero pasobra mi no tin cosa. Nobo nobo! M'a hañ'é. Mi no a pidi. Tende mensen. Mi no a pidi un hende kumpra un kitara pa mi. E hende di ku mi, Pakiko bo ta fia kitara? Mi ta kumpra un pa bo. Just like that. Mi bida ta mi no ta interesá den nada pasobra tur lokual ku mi ke t'ei kaba. Asina mi ta bibando mi bida. P'esei mi bida ta di milager pa milager tur dia. Un para no ora e lanta meinta no ta import'é kon e ta bai kome, e sa ke ta bai kome. Anto guess what? Ken bo ta kere duna e kuminda? Abo. You understand? So, kiko bo tin ku hasi pa kuminsá mira bo milager? Stòp di biba den nesesidat. Na mi duna bo un ehèmpel. Si bo ta biba den un kas, no? Kaminda bo no ke biba, pero bo no tin trabou. Bo no tin entrada. Bo ke mi duna bo un tep? Mi duna bo un tep. Pero mayoria di hende no ta hasi e tep aki. Awor e kos ku mi ta bisa awo aki ta kosnan ku ami ta hasi, kosnan ku ami a yega hasi den mi bida. Si bo no ta gusta kaminda bo ta biba, pasobra e ta kòrtiku, e ta kio, sali for dje afó. Pero Glenn, unda mi ta bai? No ta importá. Djis sali bo ta mira kuantu tin. Sali for di dje. Bo ta mira kon lié bo ta haña esun ku bo ke. Nos ta yama e koi den mundu spiritual just flow. Ok? Tur kos ku bo tin ku bo no ke tin ta manera e águila ku mi a yega splika ku a pone su piña pa su yunan pa prek nan pa nan sali for dje nan. Tin ora nos sirkunstansia ku nos ta den ta sumpiña pa saka nos dje afó, pero tin di nos ta preferá wanta e doló dje sumpiña ei keda den e sirkunstansia ei. Mañana ku nos trainer ku yama Stòp di ta konfortabel den bo inkonfortabilidat. Ami ta biba un bida konf. Tene, si bo ta poseé di tur kos den e bida aki no, lo bo ta inkonfortabel? No! Ami ta bibando un bida in mi ta bibando un bida konfortabel awor aki. Sumamente konfortabel. Nada no ta preocupa mi. Mi tin mi tin sigur dos aña ta bay hasi ku mi no tin niun worry, niun preokupashon, niun ansha, niun miedu. Nada no ta saka mi fi base. Mi ta bibando trankil. Mi no ta pensa ku mi no tin. E úniko kos mi ta pensa tur kos ta di mi. Tur kos. Antes mi bin Hulanda mi ta bai den Primark mi ta wak mi ta kumpra un par di kos pero mi tin gana di kumpra mas kos pero esei no ta yega. Mi ta bai den H&M mi tin sèn mi ta bai mi ta bai djis wak mi no tin sèn pa mi kumpra tur e konei. Awor aki mi no ta ni bai wak nan. Bai mi ta bai bai kumpra nan. Ora mi tin gana di kumpra un kos den Primark òf den kualke otro lugar, sa ki mi ta hasi? Bai shòp. Un shòp sin sèn. Mi ta bai pas nan, bisti nan, sinti nan. Anto despues mi ta sali. Despues un par di dia mi ta haña nan. Òf esnan ta drenta pa mi kumpra nan. Tur kos ku mi ke, mi tin. Mi ke pa bo bisa, tur kos ku mi ke ta di mi kaba. Ta djis mi tin ku yega claim e tum'é. Esei bo tin ku hasi. Na momento ku bo hasi esei, anto bo ta kuminsá mira milager tur dia. Tur dia den bo bida. Milager ta parti di nos eksistensia. Tur milager ta nos mes tin ku produsié. Dios no relatá milager ku Dios aya afó. E Dios ku ta ku abo ta. Ta abo mes tin ku krea bo propio milager. De fakto, Dios, Source, ke pa nos hasi milager aki riba. Pasobra ora ku nos hasi milager, otro hende ta yega ni hasi milager. Nos ta bisa nan, bo tambe por. Anto esei ta lokual ku mi ta hasi awor aki. You understand? Tur lokual ku nos ta tene na dje, ku nos no ke laga bai, ta hòrta nos di nos milager. Si tin un kos òf si tin un hende ku a bai fo'i bo, anto bo ta buska moda di tene na dje, bo ta hòrta bo mes di e milager si e koe tin ku bin bèk serka bo. Òf e hende tin ku bin bèk serka bo. Abo, tur kos ku bo ta tene na dje, bo ta kitando e kos ei for di bo mes. E otro un kos, tin kos ku bo ta tene na dje ku ta kos ku bo tin ku laga bai. Tin hende ku bo ta tene na dje ku ta hende ku bo tin ku laga bai. Pasobra na momento ku bo laga hende bai, bo ta haña abo su liberashon i e kos mas mihó ku e kos ku bo a laga bai òf e hende ku bo a laga bai. Trust me. Bo ta mas importante ku tur hende den e bida aki. Sòru pa abo. Laga bai tur kos ku ta ku bo ta tene, tur kos ku bo ta purba tene na dje, laga nan bai. Tur kos ku bo ke purba protehá, laga nan bai. Tur kos ku abo ke ta den kontròl di dje, laga bai. Pasobra bo ta bezig ta sabotaheá bo propio milager. Dor di tene. Pasobra tene ta nifiká mi tin miedu di pèrdè. Pèrdè kiko? Bo no por pèrdè kosnan ku ta di bo. Bo no por pèrdè lokual ku ta di bo. Tur kos bo tin. Paske bo ta haña bo bida. You komprondé mi? So, esaki ta tur kos pa wòrdu aki pasobra mi dici ki nan ta bati bèl pa nan mi duna mi masashi aki, dus mi tin ku bai laga bo sa. Mi ta konfia ku e topiko di awe a sirbi bo. Please, kambia bo mindset tokante di kos i bo sirkunstansia. Djawoki padilanti, mira bo mes ku ta doño di henter e mundu i tur lokual ku e ta posee. Ya? Tende, un aktor ta aktua komo un bon gai, pero ta aktua ta aktua, ta di bèrdat. Pero dor ke ta aktua, e pelikula ta parse bèrdat. Anto hende ta bai wak i paga masha hopi plaka mes. So, kuminsá aktua bo abundansia. Aktua komo si fuera bo tin e kos ku bo ke. Ah, tene, bo ke un outo nobo? Kua outo nobo bo ke? Bai e agensia, wak e, pidi nan yena e papel, anto kuminsá prepará bo mes. Kuminsá prepará bo mes. Ki, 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 ki tapijt bo ke buta den dje? Kuminsá prepará bo mes, mira bo mes den outo ei. Asina mi a saka un outo nobo nobo na Auto City algun aña atras. Ma yega kai sinta den auto, sera mi wowo, mira mi kasá sintá banda mi ku mi yunan tras nan, rararap, m'a pidi nan yena papel. M'a konta boso e historia masha hopi bia mes. Mi no ta tin good credit, mi no ta tin plaka pa kumpra e auto. Mi ta tin kurashi. Pa bo por manifestá milager bo mester tin kurashi. M'a bai banko nan a bisa mi nan bo fia mi sèn. E mesun banko a duna mi trinta mil elo. M'a bai auto sertu nan di ku mi auto kuarenta mil elo nan no por duna mi. E mesun e mesun direkteur ei a duna mi e auto pa trinta mil elo. Nobo nobo. So, mi ta kualifiká pa bisa bo, duna bo e training aki? Yes! Mi por konta bo mas hopi kos mes ku a pasa ku mi den e último lunanan aki. Ma kabi konta bo dje kitara. Na momento ku bo ta vibra abundansia, bo no mester ni pidi. E kos mes ta bin. That's how powerful you are. But you have to believe. You have to believe that it's your birthright. Bo tin ku kere. Mayoria di nos ta bisa, mi tin gana e dies mil elu, pero bo ta sinti ku bo no ta digno di e dies mil elu ei. Bo ta digno di shen mil elu, mi yu. Coach Glenn ku a sirbi bo awe ku hopi kariño i hopi amor, konfiando ku e topiko aki a motivá bo i yuda bo halsa bo energia pa bo risibí lokual ku bo ta meresé. Bo ta presioso, bo ta poderoso, Bo ta Dios. Danki pa tabata ta den e programa. No tin mihó kansion pa mi pone ku e kansion aki. Mi pone e kansion ku ta klòp pa e programa djawe, kual ta e kansion No bin bisa mi ku mi no por. Yo me fui, hasta luego. Si mi por hacia cos cu pa hopi ta parce dificil Mi sa mi por enfrenta obstaculonan cu ta para dilanti mi Mi tin un forsa den mi ser, grandesa ta mi nomber. No tin niun kos ku mi no por, paso mi sa ku si mi por. No bin bisa mi ku mi no por, ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por, mi ta e kreado di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Si mi por vence tur miedu i tambe tur preokupashon. Mi sa mi por, aunke ku mundu ta bisa ku no. Deskuidat mi lus lo bria kla. No tin un kos ku mi por konkista. P'esei no bin bisa mi ku mi no por, no bin bisa mi ku mi no por, no bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria, no bin splika mi ku mi no por. Mi ta e kreado di mi propio realidat, mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a desea. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Grandesa ta den mi, ku kurashi mi lo avansa. Tur miedu mi lo supera. Mi sa mi por si mi sa ku mi por. No bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por. Mi ta e kreado di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta kria pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Mi no ta mi so. Mi no ta mi so. Mi no ta desampará. Mi no sa kiko ta soledat. Mi ta bon kuidá. Mi ta rondona e protekshon. Esaki no ta un ilushon. Pasobra m'a deskubrí, m'a realisá. Mi ta bon kompañá i semper bon guiá. P'esei mi ta entregá, mi kurason ta trankil. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá, mi no ta nunka mi so. Shelu kompletu ta kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, mi ta bon kompañá mi, mi ta bon kompañá mi, kompañá. walk this road alone. Peace walks with me like a friend. I feel love in every shadow and grace that never ends. Even in the quiet moments, I can hear the sacred sound. A whisper deep inside me, saying you are safe and found. Mi ta bon kompañá, semper bon guiá, P'esei mi ta entregá, mi kurason ta trankil. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá, mi no ta nunka mi so. Shelu kompleto ta kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, kompañá mi. Mi ta bon kompañá i semper bon guiá, P'esei mi ta entregá mi kurason den trankilidat. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá, mi no ta nunka mi so. Shelu kompleto ta kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, kompañá mi.